Абон та Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты ацыд ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци «Нарты эпосы иртӕстытӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы». Конференци арӕзт цӕуы 2011 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ нысан у ахуыргӕндты Нарты иртасджыты хсӕн ӕмгуыстад фӕпарахатдӕр кӕнын, ног наукон формӕтӕ фидар кӕнын, нырыккон социалон ӕмӕ культурон практикӕтӕ агурын. Конференцийы программӕйы уыд ахӕм темӕтӕ, куыд Кавказы адӕмты Нарты эпос, йӕ тӕлмац кӕныны проблемӕтӕ, Нартиадӕ литературӕйы ӕмӕ аивады, Нарты эпосы тӕвагмонон культурӕйыл ӕмӕ этникон хиӕмбарынадыл, стӕй ӕндӕртӕ. Конференцийы архайдтой Уӕрӕсейы алы регионтӕй уазджытӕ, хӕстӕг ӕмӕ хӕстӕг ӕмӕ дард фӕсарӕнты минӕвӕрттӕ. Архайджыты хсӕн уыдысты нӕ абоны уазджытӕ дӕр. Студийы Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты наукон кусджытӕ Сокаты Диана ӕмӕ Моргуаты Ларисӕ. Уизӕр хорз. Уизӕр хорз. Уизӕр хорз. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕ конференцитӕй, мӕнӕ ацы аз конференци сарӕзтой Диана дӕумӕ гӕсгӕ? О, тынг ахсджиаг конференци у цӕуы ӕртӕккӕ абон дӕр цӕуы мӕ райсом дӕр уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ ныл 100 азы сыххӕсти нӕ институтыл, бирӕ адӕм нӕм ӕрбацыди, диссаджы докладтӕ нӕм ӕрбаластой ӕмӕ сӕ абон дӕр кастысты, райсом дӕр сӕ кӕсдзысты. Ирон монон культурӕйы рӕзтмӕ конференцийӕн цавӕр бавӕрӕн ис дӕумӕ гӕсгӕ, Ларисӕ, ды куыд хъуыды кӕныс, цавӕр ахадындзинад ын ис? Культурӕйӕн стыр ахадындзинад и Нарты кадджытӕн культурӕмӕ цы ӕвӕрӕн хӕссы, уый цӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр ӕгъдауӕй, фӕткӕй, алырдыгӕй фӕткӕй ис ирон адӕммӕ, уыдонӕн сӕ ратӕдзӕн дӕлӕ кӕнӕм, уӕлӕ кӕнӕм, уӕддӕр Нарты кадджытӕй ӕмӕ дзы алчи йӕхицӕн цыдӕр ссары, цыдӕр ӕрмӕг ссары. Куыд хуымӕтӕг адӕймаг, афтӕ мӕнӕ мах наукон кусджытӕ дӕр алчи йӕхи вӕрсыгӕй бавналы Нарты кадджытӕм ӕмӕ дзы дуне хӕзнатӕ ӕрцагуры. Ӕмӕ ма уый нӕ, фӕлӕ ма цӕуыл кусы, уымӕй дарддӕр ма йӕ цӕст ахӕссы ӕмӕ ма дзы баззайы дарддӕры куыстӕн дӕр фаг ӕрмӕг. Афтӕмӕй, куыд Нарты кадджытӕн йӕхи мидӕг тексты куыд и Дианӕ, Нарты къуыбылой, зӕгъгӕ, цас дам ӕй халай, уымӕй фылдӕр кӕны, зӕгъгӕ, афтӕ уый дӕр диссӕгты къуыбылойы хуызӕн у, йӕ диссӕгтӕ цас сӕ иртасӕм, уыйас уымӕй фылдӕр фӕвӕййынц. Диана, дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? О, иттӕг раст. Нарты кадджытыл биноныгӕй чи бакуса, уыцы ахуыргӕндтӕ нӕм уӕвгӕ дӕр ис, бирӕ сты, кӕд ис, уӕд? Гъайты ис, бирӕ сты. Ранымай ма сӕ. Ӕртӕккӕ институты ахӕм ахуыргонд нӕй, чи нӕ кусы Нарты кадджытыл. Лингвисттӕ сӕхирдыгӕй, фольклористтӕ сӕхирдыгӕй, литературоведтӕ сӕхирдыгӕй, этнографион, этнографион кусджытӕ сӕхирдыгӕй. Алчидӕр дзы ссары йӕхицӕн цыдӕр темӕ. Чи рбацыди конференцийы тыххӕй адзурӕм. Цы уыди конференци абон фыццаг бон, дыууӕ боны цӕуы растын? Абон дзы цавӕр равдыстытӕ уыди? Раст зӕгъгӕйӕ, фыццаг бон уыди банкет, мӕ уым дӕр суазӕг кодтам. Чи нӕм ӕрбацыди, уыдон. О, фӕлӕ абон та уыди конференци ӕмӕ докладтӕ фехъуыстам. Зӕгъӕн ис, Диана, хатыр гыццыл дӕ банкеты хуызы, ӕвӕццӕгӕн, уыди официалон хай нӕ уазджыты кӕм суазӕг кодтам ӕмӕ сын ӕгасцуай кӕм загътам, ахӕм бынат. Йӕ сӕйраг банкет нӕ уыди, фӕлӕ йӕ сӕйраг уыди бар Иртасӕн куыст, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Бар раттын ос. райстой, грамотатӕ райстой. Ӕмӕ абон та цавӕр докладтӕ уыди, цавӕр равдыстытӕ, цы, чи чи дзы радзырдта? Ӕрбацыдысты нӕм алы дзӕбӕх адӕмтӕ, Абхазийӕ нӕм ӕрбацыдысты, Хъӕрӕсейӕ нӕм ӕрбацыдысты, Цӕцӕнӕй нӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕ темӕтыл бакуыстой ӕмӕ уыцы докладтимӕ абон абон сӕ, о, сӕ докладтӕ бакастысты. Стӕй ма дзы гыццыл дискусситӕ дӕр уыди уыцы докладты тыххӕй. Ӕмӕ куы афӕлгӕсӕм уыцы докладтыл, уӕд дзы дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы фӕцыди? Мӕнӕ дӕ Уыцы адӕмтӕм дӕр Нарты кадджытӕ ис. Афтӕ Абхазтӕм дӕр ис, Хъӕрӕсемӕ дӕр ис, Цӕцӕнмӕ дӕр ис. Ӕмӕ уыдон хуыйнынц националон верситӕ. Нарты кадджыты националон верситӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр кусынц Нарты кадджытыл, ӕмӕ сӕ барынц мах Нарты кадджытыл, ирон Нарты кадджытыл, ӕмӕ уый тынг цымыдисаг куыст у. Ӕмӕ алкӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы, алы адӕммӕ дӕр афтӕ кӕсы, уыдоны Нарты кадджыты хуыздӕр сты, зӕгъгӕ. Мӕ дзы дискусси рауайы, мӕ вӕййы тынг Диана, уый националон верситӕй зӕгъӕм, фӕлӕ нӕуи та эпос ирон эпосыл нымад нӕу Нарты кадджытӕ? Ӕртӕккӕ наукӕйыл йӕ хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ бынтон афтӕ нӕу хъуыддаг. Алчидӕр ӕй йӕхимӕ йӕхимӕ здӕхы. О, Нарты кадджыты хъуыддаг афтӕ у. Фӕлӕ нӕ куыст, нӕ иртасӕг куыст афтӕ у, ӕмӕ цӕмӕй аргументтӕ ссарӕм, мах у, мах у, зӕгъгӕ, ирон у, зӕгъгӕ. Ууыл кусут? Уымӕй алывӕрсыгӕй дӕр. Кусӕм иууылдӕр. Цавӕр куыст цӕуы Ларисӕйы дарддӕр йӕ ахӕццӕ кӕн? Цавӕр куыст алывӕрсыгӕй цӕуы, уый зӕгъай историйы рдыгӕй, уый зӕгъай фольклоры символтӕ, нысаниуӕгтӕ иумӕйаг дӕнӕй хуыздӕр зӕгъдзӕн, ӕз дӕр уымӕй сахуыр дӕн, иумӕйаг мифтӕ кӕцӕй ратӕдзгӕ сты, ӕвзагзонынады рдыгӕй дзырдтӕн сӕ равзӕрд, цавӕр уыцы дзырдтӕ цы нысаниуӕг хӕссынц, уӕд ӕмӕ ныр, ӕмӕ уымӕй дарддӕр этимологиимӕ ӕмхиц чи у, уыцы наукон иртасджытӕ та дарддӕр иннӕ ӕвзӕгтӕм дӕр ӕвналынц. Мӕнӕ абон дӕр дзы уыди иу доклад абарсты хуызы уыдысты Донбеттыр ӕмӕ Барастыры нӕмттӕ абарсты хуызы уыди уац, тынг цымыдисаг уац уыди, уыдзӕн уац, ныр та дзургӕ ракодта. Ёй у нӕ хӕс, нӕ иумӕйаг хӕс, цӕмӕй... професситӕ, археологтӕ дӕр, историктӕ дӕр, лингвисттӕ дӕр ӕмӕ архайд кӕнут, ӕмгуыст кӕнут ӕмӕ... Ӕнӕмӕнг ӕмӕ иу иунӕгӕй ницы бакусдзӕн, иннӕ кӕрӕдзийы куыстыл куы нӕ нцайӕм ӕмӕ уыдон, уыдонимӕ куы нӕ зонгӕ кӕнӕм ӕмӕ уыдоныл уыдон хынцгӕйӕ дарддӕр иннӕ къахдзӕф куы кӕнӕм, уый мӕн адӕймаг куы къахдзӕфтӕ кӕна, уӕд иу къахыл бирӕ нӕ къахдзӕфтӕ кӕндзӕн. Иу къах айсынмӕ хъӕуы рлӕууын иу иннӕ къахыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Афтӕ кӕрӕдзийы ӕнцайгӕ, кӕрӕдзи куыстытыл ӕнцайгӕйӕ ӕмӕ зонгӕ кӕнгӕйӕ не нтыстдзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр кӕнынц. Абхазийӕ нӕм ӕрбацыди стыр ахуыргонд Зураб Джапо, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ доклад уыди Сосланы тыххӕй. Уыдонмӕ абхазагау у Сосрыква, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ абарӕн ис кӕрӕдзиуыл Сосрыква ӕмӕ Сослан, фӕлӕ Эльмира Гутиева, Гуытъиаты Эльмира радзырдта ӕмӕ афтӕ загъта, махӕн уыцы сюжет парахатдӕр у. Ӕмӕ ууыл рацыди дискусси ӕмӕ тынг Тынг цымыдисаг рауади. Цымыдисаг уыди. Ӕмӕ райсом та Сосланыл ӕрдзурдзыстут, райсом та уын цавӕр темӕтӕ уыдзӕни уӕ конференцийы? Райсом мӕнӕ Лариса дӕр бакӕсдзӕн, йӕ доклад ӕз дӕр бакӕсдзӕн. Мӕнӕн мӕ доклад у Нарты кадджыты классификаци. Уый у ног темӕ. Апарахат ма кӕй Классификаци ис, фӕлӕ ӕз ӕй Нарты кадджытӕ барын Уырыссагау несказочная проза, зӕгъгӕ. Ӕмӕ классификаци сарӕзтон, бӕлвырд классификаци несказочной прозӕйы тыххӕй. Мӕ ныр уыцы классификацийы хӕссын Нарты кадджытӕм. Ӕмӕ дзы цы уайы, уый фенын кӕндзӕн адӕмӕн. Цыбыр дзырдӕй абон чи нӕ радзырдта, уымӕн райсом уыдзӕн Барцӕу нӕ радзырдта фӕткмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ уазджытӕн куыд ӕмбӕлы ирон адӕммӕ афтӕ ныхасы бар фыццаг уыдонӕн уыди, чи дзы тагъд кодта, кӕмӕндӕр цыбыргонд уыди йӕ къуындӕг, йӕ гӕнӕнтӕ, йӕ рӕстӕг, ӕмӕ сӕ хъуыди ныхасы бар уыдонӕн уал радтам, мӕ бон хъуыстам фылдӕр нӕ уазджытӕм. Стӕй ма нӕхиуӕттӕй рӕстӕг куыд сфаг, афтӕ ер иннӕ иннӕ кусджытӕ та нӕ конференцийы фӕтк куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты сӕ куыст райсом. Хорз, Ларис. Хъуамӕ ма иу хъуыддаг зӕгъон, ӕмӕ махмӕ уазджытӕ ӕрбацӕуынц уымӕн ӕмӕ зонынц, мах ирон наукӕ, наукӕйы скъола у тынг тыхджын. Ӕмӕ ардыгӕй сӕхимӕ ахӕссынц ног зонддзинӕдтӕ. Рахизӕн мӕнӕ ахуырадон программӕйы тыххӕй мӕ фӕнды бафӕрсын, мӕнӕ сывӕллӕттӕн ис ахӕм фадат, кӕд ис, уӕд сымах куыд хъуыды кӕнут, уый хорз хъуыды у, цӕмӕй Нарты кадджытӕм фылдӕр ӕргом аздахой мӕнӕ ахуыргӕнӕндӕтты дӕр ӕмӕ сӕ Цӕуылнӕ уый хъӕуы? Уыцы куыст хъӕуы кӕнын. Нӕ йӕ хъӕддыхӕй йӕ нӕ зӕгъдзынӕн ахӕм куыд предмет, афтӕ ис скъолаты ӕви нӕ, фӕлӕ зонын ис дзы хицӕнӕй сахӕттӕ национ компонент кӕй хонынц, уый ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый скъолайӕн йӕхицӕй аразгӕ у, цавӕр предметӕн ӕй снысан кӕной сӕ уӕлдай сахӕттӕ, уый. Мӕ кӕд мах фӕрсыс, кӕд мӕн фӕрсыс, уӕд мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ у, ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ зонынӕй этикӕ бахастой программӕмӕ сӕрмагондӕй этикӕ, зӕгъгӕ, суанг гыццыл сывӕллӕттӕн дӕр райдиан кълӕсты. Ӕмӕ уыцы чиныгмӕ ӕз дӕр ӕркастӕн, тӕккӕ банхъӕлдзыстут ӕгӕр дӕрдтыл цӕуын, фӕлӕ ӕмӕ дзы этикон ӕмбарынӕдтӕ амонгӕ гыццыл сывӕллӕттӕн ис аргъӕуттӕ, ис цыдӕр радзырдтӕ ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ хицӕнӕй йӕ ахӕм радзырдтӕ ӕмбӕлгӕ бынаты, ӕмбӕлгӕ равӕрдмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх сыл ӕрхъуыдыгӕнгӕйӕ сывӕллӕттӕн лӕвӕрд куы цӕуиккой уыцы этикӕйы, ирон этикӕ, уый дӕр этикӕ у. Ӕмӕ дызӕрдыггаг у, кӕй этикӕ тыхджындӕр у, уый ӕмӕ хиуылхӕцгӕдӕр у. Ахӕм мӕнмӕ ахӕм хъуыды сӕвзӕрди, Мӕнӕ дӕ фарстмӕ гӕсгӕ, раст зӕгъгӕйӕ, ӕмӕ хорз уаид, фӕлӕ ис, нӕй, уымӕн мӕ бон дзуапп мах наукон кусджытӕ сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ Нарты кадджытӕ мӕнӕ нӕхи ирон хи ӕмбарынадмӕ дӕр ахадгӕ бавӕрӕн у. Мӕ ахадгӕ куыстӕн бузныг, стыр бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй дӕр, стӕй ма уӕ ӕнусон юбилейы тыххӕй дӕр уын арфӕ кӕнын, бирӕ ӕнтыстытӕ ма уӕ къухы бафтӕд. Стыр бузныг. Бузныг. Стӕ ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Студийы нӕм уазӕгуаты уыдысты Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусджытӕ Сокаты Дианӕ ӕмӕ Моргуаты Ларисӕ.